Oke, saya hanya sekedar memberi suatu gambaran apa yang terjadi di lapangan Fardel, di mana saya tidak melihat sama sekali adanya wind bracing atau ikatan angin untuk atap. Di dalam kondisi bangunan yang berlokasi terbuka, kita harus memikirkan mengenai angin hisap ataupun angin tekan. Kita harus memperhitungkan juga mengenai chamber daripada masing-masing kuda-kuda yang mensupport terlaksananya bangunan tersebut. Dan satu hal lagi, apabila mengharapkan jasa daripada Bitren, kita siap membantu. Salam buat teman-teman struktur.